Hello guys! For today's video, mag-direct na tayo. Ay. Ha? Dili, lahat na. Iba yan. Wala ko na skin na. Let's lang IGN. Starboy. Sino ba tong Starboy? Nice, nice. Sino ba tong Starboy na to? Ano sa isip ko ba? Headset. Headset. Ang iPod. Mulik ko. Guys, bakit ka pa sumugod? Huwag kang mangiis. Akin lang to. Sumbong ko yun. Sino ba tong Starboy na to? Nice. Dalawin ko muna si Ray. Diba? Oh! Aray! Takbo mga boy! Your team destroyed a turret. Sino pwede makitulong dito? Your team destroyed. Turtle. Nandito na naman si Tigrel Islam. An ally has slain the turtle.
Si Angela. Wala. Patay. Natin na side. Sayang eh. Kaya. 今のが全力残り Na. やれる Okay. Yan, Juliano. Habulin mo. Habulin mo. Ayaw. Tayo dada. Kaya mo yan. Ayaw sa... Kaya yan si Julian. Wala akong pake. Take care, take care. Oh! Your team Isan pa. destroyed a turret. Sakit nun ah. Bakit yun nga? Hala? Flicker? Bakit naman walang tulong dyan? Turtle na kayo. Turtle. Uy! Sige, kaya yan. Hindi tayo yun. Kaya alpha, turtle. Turtle naman kayo dyan pag may time. Your team destroyed a turret. Launch attack. Okay. ここから先はこっちだ。Nice one. Has been slain. Baka alpha yan. Alpha guts yun ng Pinas. Yawa, yak yan naman yung pag-release. Sino kapatay siyo? Sino kapatay? Sa taas. Oh, shit. Double kill. 今のが全力 Triple kill. やった俺の勝ち Samok. Angela. 目的がこっちだ Kabigat kasi ko.俺思わなかった弱いことがこんなに悔しいなんて思わなかった Ally has been slain. An enemy has been slain. Your team destroyed the turret. Your team destroyed the turret. Takbo. Takbo mo nala. Kahit hindi tayo ito eh. Hindi gani. Huwag kayong tumakbo pag ako nakikita.
Na? ここから先は俺のわがまま。 Narasta. Tara. Julian, Julian. Request back. Our turret is under attack. Our turret has been destroyed. Giharangan. Dito muna ako magbabantay sa mga palay. Attack the Lord. Oh, wala. Understood. 思わなかった。 Tara, Lord, Lord. こんなに悔しいのに。Baka hindi niya ako nakikilala. Ako si... Hey! Tuwa pa. 必ず君をここから連れ出す。 Sorry. Ah! Run away! Run away! Okay. Okay lang. まだやれる。Request back. Hoy, si Nana! Tulungan niyo! Okay, ally has been slain. Sana nag-pick kayo ng Estes. Kung tapat kay Angela. Slain. Sayang sayang ah. Tapusin niyo na. Your team destroyed the turret. Tapusin niyo na, please. May natagal pa. Tipi, tipi. Ah, patay. Gigil na, gigil. Gusto mo manakit. Nice, nice. Ah, lamig na. Lamig naman. Lumalakas na ang ulan. MVP lang malala. Yeah, of course.